Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. John a lian 3, a neu 31 pan 36 ciang. Tunglam pan a hong paipa na khempeuh tungah a om hi. Leitung pan a hong piang mi in leitung tawh a kisai mi hi a, leitung vai vive a gen hi. Vantung pana hong paipa in na khempeuhte tungah a om hi. Amah in a muhsa le a zaksa thute teci a pang hi. Kuamah in ama teci panna thu sang lo uh hi. Ama teci panna thu a sang mi in Pasian thutak ahi hi, cih a thukimpih ahi hi. Bang hang hiam cihleh Pasian hong sawl mi in Pasian kammalte a gen hi. Pasian in ama tungah ciangtan loin Kha Siangtho a pia hi. Pa in Tapa it a, na khempeuh ama khutah a pia khin hi. Tapa a um mi peuhmah in nuntak tawntungna a ngah hi. Ahi hangin Tapa a nial mi peuhmah in nuntak tawntungna ngah lo ding hi. Pasian hehna in tua pa tungah a om hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.